Shalom. Shalom. Shalom kekelengen Tuhan si i rumah. Wari enda enggo sibentasi kerina aktivitas kegeluhenta. Gejap kita kerina i bas penemani ras pengkawali Tuhan. Paksa enda ateta muji nembah perbadiaken Tuhan, ninta arah puji-pujinta, "Bawa daku mendekat padamu, tinggal di dalammu." Bawa daku mendekat padamu, tinggal di dalammu, menikmati, menikmati anugerah kasih-Mu, hidup dalam kehendak-Mu. Bawa daku, bawa daku mendekat padamu, tinggal di dalammu, menikmati, menikmati anugerah kasih-Mu, hidup dalam kehendak-Mu. Ku tak ingin jauh dari-Mu, Tuhan, bawaku ke tempat kediaman-Mu. Biarkanlah Roh-Mu tinggal di dalamku, di bait suci-Mu. Musik memuji Tuhan. Ini segenap kami, Tuhan. Kami rindu lebih lagi dekat kepada-Mu. Kami rindu lebih lagi tinggal di dalam bait-Mu, menikmati anugerah dan kebaikan-Mu. Dan kami tidak ingin jauh daripada-Mu, Tuhan. Pujian penyembahan kami, biarlah berkenan bagi-Mu pada saat ini. Haleluya. Haleluya. Sekali lagi angkatkan pujian ini, saudara, katakan, "Ku tak ingin, ku tak ingin jauh dari-Mu, Tuhan. Bawaku ke tempat kediaman-Mu. Biarkanlah Roh-Mu tinggal di dalamku, di bait suci-Mu." Ku tak ingin, ingin jauh dari-Mu, Tuhan. Bawaku ke tempat kediaman-Mu. Biarkanlah Roh-Mu tinggal di dalamku, di bait suci-Mu, di bait suci-Mu, di bait suci-Mu, di bait suci-Mu, di bait suci-Mu. Haleluya, kita masih memuji Tuhan, kita masih mengagungkan Tuhan. Bagi kemuliaan Tuhan, kita mau angkatkan pujian kita, katakan, "Kerja buat Tuhan selalu manis." Ketika kita ada di tengah-tengah dunia ini, yang Tuhan mau kita melakukan pekerjaannya bagi kemuliaan nama Tuhan. Kerja buat Tuhan selalu Siapapun kita, tinggi, besar, kecil, rendah, hitam, putih, keriting, yang rambutnya lurus, semuanya, yang hitam, yang putih, semuanya Tuhan mau. Setiap kita memberikan diri kita bekerja di ladang Tuhan bagi kemuliaan nama Tuhan. Sekali lagi angkatkan pujian ini. Kerja buat Tuhan selalu manis e. Kerja buat Tuhan selalu manis e, walau pikul salib selalu manis e. Ayo kerja buat Tuhan, tunggu senang-senang e. Dipanggil Tuhan selalu manis e. Membuang diri ke ladang Tuhan, saudara, layani Tuhan selalu manis e. Ayo kerja. Ayo kerja buat Tuhan, sungguh senang-senang e. Dipanggil Tuhan selalu manis e. Membuang diri ke ladang Tuhan, saudara, layani Tuhan selalu manis e. Membuang diri, membuang diri ke ladang Tuhan, saudara, layani Tuhan selalu manis e. Ya, setiap kita bisa dipanggil Tuhan untuk bekerja di ladang-Nya, melakukan pekerjaan-Nya. Dan saat ini lebih lagi kita mau menyembah Tuhan. Kita katakan, "Ini aku, utuslah Tuhan." Karena banyak yang terpanggil, tapi tidak semua yang terpilih. Ketika Tuhan memanggil kita untuk melayani-Nya, jangan katakan tidak. Katakan, "Ini aku, Tuhan, utuslah aku." Ke mana pun Tuhan mau mengutus kita, biarlah nyata kuasa-Nya melalui setiap kita yang percaya pada-Nya. Kerinduanku selalu berada di tempat Kau berada. Kerinduanku selalu bekerja seperti Bapa-Ku bekerja. Kudengar Kau, Tuhan, isi hati-Mu saat Kau panggil, kusiap. Ini aku, utuslah Tuhan. Ini aku, utuslah Tuhan. Ke mana pun Kau pimpin, ke negeri yang Kau pilih, ini aku, utuslah Tuhan, dan ku kan pergi. Saat ini Tuhan mengutus kita di tengah-tengah keluarga kita untuk menjadi saksi di tengah-tengah keluarga kita. Tuhan mengutus kita di bangsa Indonesia ini untuk menjadi saksi bagi bangsa ini. Kita rindu, biarlah ketika Tuhan mengutus kita, sungguh Tuhan yang bekerja dan berkarya secara nyata bagi setiap kita. Sekali lagi angkatkan pujian ini, saudara. Katakan, "Ini aku, utuslah Tuhan." Ini aku, Tuhan. Ini aku, utuslah Tuhan. Ini aku, utuslah Tuhan. Ke mana pun Kau pimpin, Mari ras kita ertoto. Malem ate kami, kami banci ras-ras i bas ibadah PJJ kami berngi enda, Tuhan. Metedeh kami tetap jumpa ras Kam i bas kerina aktivitas kami si enggo berekenNdu banci idalani kami. Kamlah si melawat kami kerina, si mengurapi kami, terkhusus serayanNdu. Gelah tuhu-tuhu arah pemberitaan firman Tuhan i bas berngi enda pe banci mbabai kami sada pengangkan si mbaru kerna sura-sura kami ras sura-sura Tuhan i bas kami ndalani kegeluhen enda i tengah-tengah gerejaNdu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca, janah serayanNdu pe enggo sikap nurikenca. I bas gelar Tuhan Yesus kami ertoto. Haleluya. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas berngi enda kita jumpa i bas PJJ-ta. Ngerana kita melalui firman Tuhan i bas 1 Kronika 26 ayat 29 seh 32. Kuogeken man banta pendahin kalak Lewi si deban i bas kesusuren Isar nari, Kenanaya ras anakna si dilaki tetap ndahiken tugas administrasi, muniken surat-surat ras memberesken perkara bangsa Israel. I bas kesusuren Hebron nari e me Hasabia ras 1.700 kalak keluarga, kerina kalak si beluh, itamaken jadi kepala administrasi agama, ras perkara-perkara rayat si Israel arah barat Lau Jordan. Jeria e me pemimpin kesusuren Hebron i bas tahun pe-40-ken Daud jadi raja, ibahan penyelidiken kerna kesusuren Hebron enda, ijumpai maka lit tentara-tentara si terberita i bas keluarga enda si tading i Jaser i daerah Gilead. Ipilih Raja Daud 2.700 kalak kepala keluarga si terberita i bas keluarga Jeria nari, jenari itamakenna kalak enda jadi kepala pengurus kerina soal agama ras perkara rakyat Israel arah timur Lau Jordan, e me daerah Ruben, Gad, ras Manase Timur. Terjeng jenda. Syalom man banta sekali nari. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, temata e me kerna ndahiken dahin pelayanen. Payo memang mekatep nge kita jumpa pemahamen kerna pendahin ras pelayanen. Seakan-akan pelayanan e adalah sesuatu si mulia, lebih kudus, sedangkan pendahin e lang. Adi siperdiateken i bas kinatana, kepeken adi sinin i bas perikop enda ndai, Raja Daud, ia nehken kai sura-sura Tuhan guna makeken potensi-potensi si lit. Alkitab mencatat, keturunen suku Lewi si itetapken jadi si erdahin i bas rumah pertoton ras ngepkep bangsa Israel. Lit 38.000, Alkitab mencatat, keturunen suku Lewi si umurna kurang lebih 30 tahun ku datas si ipake. 24.000 ipake guna ngaturken rumah pertoton. 6.000 mengawal rumah pertoton, 4.000 ia ngaturken kerna puji-pujian. Bage pe administrasi kalak Israel atau pe Bait Allah. Jadi, kalak enda erdahin dengan sepenuh, dengan segenap hati, la main-main. E maka labo kita heran maka bangsa Israel enda, adi berbicara kita soal manajemen, ia termanage dengan baik. Kai palasna? Palasna adalah ketika mereka melakukan itu dengan takut akan Tuhan. Palas si enda kang situhuna min jadi man banta. Bage isinggung kami ndai situhuna, i bas Dibata atau pe Alkitab la lit definisi si real kerna pelayanen. Sebab Pustaka Si Badia ngatakenca nina, "Kai pe si dahikenndu, dahikenlah e alu tutus, dengan segenap hatimu, seperti untuk Tuhan, bukan untuk manusia," nina i bas Kolose. E ngatakenca maka situhuna labo terpilah-pilahken kita, apakah mana tugas mulia, mana yang tidak mulia, mana pelayanan, mana yang tidak pelayanan. Man banta sebagai anak-anak Tuhan, berdasarkan ayat enda, jelas maka dalam segala aspek kegeluhenta, situhuna kita enda melayani. Jadi, i tengah-tengah gerejata, terkhusus Batu Aji enda, itehndu sendiri, adi bicara si ukur-ukurken, jumlah pendeta, serayan, pertua diaken, pengurus PJJ, pengurus kategorial, adi hitung-hitung kami hampir 300 sampai 400 ribu, 400 kalak. Jadi lebih kurang hampir 30% jumlah jemaat Batu Aji enda adalah pengurus. Bicara si ukur-ukurken kapndu di-manage dengan baik bagi bangsa Israel ndai. Kai kapndu si rongketna banci i tengah-tengah? Persoalannya hanya adalah mekatep kita enda melihat jabatan itu. Padahal Alkitab ngatakenca maka la lit si banci misahken. Dahin kitik, dahin galang, pandita, pertua diaken, pengurus PJJ, i adep-adepen Tuhan, kai pe dahikenna e, sejauh e mempermuliaken Tuhan, seri i adep-adepen Tuhan. Yang membedakan mungkin secara organisasi adalah fungsina, ma bage. Jadi enda me situhuna i bas PJJ-ta berngi enda, iajuk kita. Masa-masa periodisasi lah. Adi tahun si lewat, PJJ enggo dung periodisasi. Sedekah enda gua hubungan antara pengurus PJJ ras serayanna. Apakah baik atau mungkin lit i je mekatep terjadi perbedaan pendapat atau selisih? Situhuna secara organisasi wajar-wajar saja. Tapi kembali, bagi kata kami ndai, bahwa si penting adalah hal yang mendasari kuga kita ngelakoken dahin e, labo kai dahinta. Bagaimana kita melakukan itu? Di depan, di mata Tuhan, si penting adalah bagaimana kita melakukan tugas itu. Labo kai si harus dilakukan kita bage. Bukan objek pekerjaan e, tapi bagaimana kita mengerjakannya. Janah tahun enda tahun 2020, secara umum GBKP adalah tahun periodisasi. Mungkin, ya, secara umum pe, panditata lit periodisasi, mutasi 5 tahun melayani. Bage ka pe pengurus-pengurus kategorial, tahun 2020 enda adalah Mupel, Mupel Moria, Mamre, si dimulai dari sidang sinode situhuna bulan April ndai mestina. Tapi lit penundaan erkiteken pandemi enda, sehingga kemungkinan besar ditunda setahun sampai April 2021. Jenari kari maka ikuti mupel-mupel tingkat sinodal, terus ku tingkat klasis bage pe runggun. Nah, e mekanisme. Mekanisme secara organisasi harus silalui. Tapi lebih asa si e senina ras turang. Ndahiken dahin pelayanan ertina uga kita menyenangkan hati Tuhan. Lit rusur i bas pusuhta enda. Ketika kita enggo menjabat i bas sada periode, uga gelah periode selanjutna, apa yang terbaik yang bisa saya lakukan dalam masa periode saya e? Bage min lit i bas kita. Sehingga banci perdalanan-perdalanan pelayanan i tengah-tengah gerejata. Bage ka pe selanjutna, apakah kita masih menjabat atau lit ka orang baru si masuk. Ia pe bage ka min motivasina. Seh maka arah kerina kai si dahiken kita, bage kata kami ndai, lit kap ndu 400 orang yang bekerja di deleng tengah runggun enda. Situhuna la lit kai pe masalah situhuna. Tapi enda me ia kinatana, kitalah menilaisa. Uga sedekah enda pelayanenta i bas tingkat runggun, i bas sektor-sektor, baik kategorial, Permata, Moria, Mamre, KKR. Apakah kita sudah melakukannya dengan segenap hati? Bage kataken Kolose ndai, enda kita sendiri metehsa kerina. Tapi si penting, si iarapken Tuhan adalah kerinana enda hanya untuk kemuliaan gelar Tuhan. Terpuji gelar Tuhan, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas wari enda kami iajari uga kin nai bangsa Israel, terkhusus suku Lewi, ngaturken kerina perdalanen bangsa enda seh banci erdalan alu mehuli. Bage ka pe atendu min kami tengah-tengah gerejandu, gereja GBKP enda, Tuhan. Terkhusus runggun Batu Aji enda, baik tingkat runggun terus ku sektor, kai pe ia, pengurus PJJ, pengurus kategorial, bahkan pertua, diaken, bage pe pendeta, vikaris. Ras-ras kami bersinergi ngaturken perdalanen pelayanan tengah-tengah runggun enda alu mehuli. Pakeken kami, Tuhan, gelah kerina si lakoken kami enda kerinana guna Tuhan, labo untuk kepentingan kami pribadi, tapi uga gelah Kam saja ipermuliaken i bas kerina dahin-dahin pelayanan kami. Terpuji Kam, haleluya. Amin. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita mereken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, rende kita ninta, "Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan." Simpar pemere Tuhan man banta i bas kegeluhenta. La lit si magin, pinakit pe la ertahan. E maka ngataken bujur kita katawari paksa pe man Tuhan bas kegeluhenta. Seh kal simparna pemereNdu, o Tuhan, mejuah-juah kerina i bas jabu. La lit si magin, pinakit la ertahan. Ngataken bujur pusuh kami man baNdu. Enggo kap buahndu be page nisuan, janah pe meri bage manuk ni asu. Ajari kami ersembah baNdu, Tuhan, gelah malem ate ras dame i bas pusuh. Seh paksana kita erdoa syafaat. Mari ras kita ertoto. O Kam Dibata, Bapa kami, si tetap erkeleng ate man kami, kataken kami bujur, Tuhan. Enggo 3 bulan kami ngaturken pelayanan peribadaten secara live streaming di tengah-tengah gerejaNdu. Bicara sungkun pusuh peraten kami sekalak-sekalak, metedeh kal kami banci ras-ras jumpa. Sebab ieteh kami kekuatan gegeh kami adalah erkiteken persadan kami ras kam, bage pe persadan kami sapih-sapih kami kalak si erkiniteken, e me jemaatNdu. E maka Tuhan, berekenlah waktu man kami, guna banci ka kami ras-ras pulung i rumah pertoton enda. Sebab em sukacita kami, Tuhan. Banci kami ras-ras saling menyapa sada ras debanna, saling bersehati sada ras debanna, memuji, menyembah Tuhan. E maka i bas paksa enda pe kami tetap ertoto man bandu, gelah pandemi COVID-19 enda banci min bene i bas kuta kami enda, i bangsa kami enda, negara kami enda, bahkan i doni. Bereken gegeh, kemampuan, kengasupen, hikmat man kerina para ahli si genduari pe sangana ngukurken gelah banci ndatken tambar, gelah tuhu-tuhu arah vaksin COVID enda banci ipulihken mulihi kalak si sakit. Jenari pe tuhu-tuhu banci tertambari. Bereken man bana gegeh kengasupen pe Tuhan. Bage paksa enda ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Tuhan si mbereken kemampuan, gegeh kengasupen man presiden kami ras kerina timna, guna ngaturken bangsa enda, guna menanggulangi COVID enda, rikut ras tim medis kerina, bage pe ras tim ekonomi guna memulihken bangsa enda mulihi arah keterpuruken ekonomi dunia, bahkan negara kami enda paksa enda, Bapa. Jenari pe lebih asa si e man kami kerina bangsa enda pe, bereken man kami jiwa kepatuhen guna mengikuti aturen-aturen si enggo ibahan, protokol kesehatan, banci kami ras-ras bergandengan tangan melawan COVID enda arah ketentun-ketentun si enggo ibahan. Bage pe secara khusus ertoto kami kerna runggun kami, kerina jemaatNdu Tuhan i Runggun Batu Aji enda, Tuhan si melawat, Tuhan si menjamah, adi lit paksa enda sakit, Tuhan si memulihken ekonomi si mungkin enggo terpuruk paksa enda Bapa, baik i bas pendahin usaha kerina, persekolahen anak-anak pe Tuhan. Enda me ketedehen kami, Bapa, la lit gegeh ngasup-ngasupen i bas kami. Tapi tek kami ketika kami mindo man Tuhan, maka Tuhan si ngaturken kerina dampar kegeluhen kami. Bage pe man kerina si enggo muat bagin i bas pelayanan-pelayanan si lit sedekah enda, tim multimedia, tim keker kerina, serayanNdu, pandita, vikaris, bage pe kami pertua diaken, Tuhan. Bereken tetap man kami kesehatian gelah i bas waktuna kari terus kami berusaha melakukan yang terbaik. Bage pe i tengah-tengah runggun enda pe ibenaken me jabu kepkepen. Enda pe bereken gegeh ngasupen man kami kerina gelah banci arah jabu kepkepen enda pe lit hubungen emosional si ndeher antara kerina serayanNdu ras jabu kepkepenna. Bahanlah arah Jetro sistem si mulai ibenaken kami tengah-tengah runggun enda pe. Tuhu-tuhu enda banci mereken dampar si mehuli. La kami membandingken serayan sa daher serayan si B, tapi uga kami kerina serayanNdu. Bagi Tema PJJ kami ndai ngelakoken pelayanan enda alu mehuli asa gegeh ras kengasupen kami lit. Bujur Bapa, enda pengarapen kami, endesken kami dage kegeluhen kami, kegeluhen pelayanan runggun enda ku bas tanNdu. Terpuji termulia Kam Bapa, enda pengendesen kami, reh kami ertoto i bas gelar Yesus Kristus, si enggo ngajari kami ertoto i bas pertoton Tuhan, ninta dage alu soranta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu perbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas, bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami babo Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami ndur si lat nari. Sebab Kam kap si kerajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.